Dis tin ya na for mi say. Dis na Sussex vilej. Na di transfɔma dɛn dɔn kam kɔt. Wach di kebul dɛn, dɛn bigin fɔ dig am. Si we dɛn rut, usay dɛn rut di kebul, usay di transfɔma dis. Dɛn rut ɔltin. Papa Gɔd, a mɔs If yu wach, dɛn dɔn kɔt di kebul, na di transfɔma dis, yu si we dɛn kɔt di kebul. Dɛn kɔt ɔltin. Yɛstade nɛt, arawnd dɛn 9 o'clock, na in dɛn tek layt na Sussex ya. Na in dɛn tek layt na Sussex ya. So pipul dɛn slip naw, na in di pipul dɛn kam naw. Wi nɔ no usay pipul dɛn kɔmɔt. Dɛn kam kɔt dɛn kebul ya. Ivin sɛf dɛn go insay bak egen, usay fɛns bak egen, dɛn jomp insay. Yu si, yu wach oba ya naw, dɛn go di ples fɛns. If yu wach dɔŋ, yu de si di kebul bak we dɛn kɔt insay. Yu si, dɛn kɔt ɛn go insay di transfɔma bak egen. Di wan we de awtsay ɛn di wan we de insay, dɛn kɔt kɔt ɔltin. Yu si, dɛn kɔt ɔl di kebul dɛn. Yu si, na Sussex City, Peninsula. Na in dɛn du so. Si, dɛn dig di kebul, dɛn dig di kebul. Wach sɔm fɔ mi, we dɛn dig di kebul. So go bay di pol. So go bay di pol. Si? Ɛn a biliv se na di EDSA woka dɛn de du so. Na dɛn sɛf de du so. Na dɛn fiks am. Na dɛn sabi aw fɔ fiks am. Bikɔs as layt go so, bay dɛn 9 o'clock na nɛt, na in dɛn du dis havoc. So pipul dɛn wan slip naw. Bikɔs dɛn tek layt arawnd 9 o'clock. Si aw dɛn kɔt am. Ya, pipul dɛn ɔlso, na pipul dɛn frɔm EDSA, na in du dɛn kayn tin. Yu si, fɔ jɔs tarnish di gɔvmɛnt sɔmtin. Yu si? Usay dɛn fɛns wan, tu, tri, fayv, siks, sɛvin. Sɛvin na in dɛn kɔt so. Yu si? Ɔlmos oklɔk. Ɛn dis wan mek, nɔto tu ɔ tri tɛm? Oke, dis wan mek tri tɛm naw we dɛn kɔt, we dɔn damej dis tin so. Yu si? Dɛn jomp go insay, jɔs imajin, insay fɛns. Yu si? Jomp go insay di fɛns. So na dat.